Dunamaya pamer momen romantis dengan sosok yang tak disangka-sangka. Dia adalah Choi Siwon, artis ganteng Korea Selatan sekaligus personel boyband Super Junior. Sebelum kita lanjut, yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu. Dan jangan lupa mengaktifkan tanda lonceng di bawah, agar Anda mendapatkan info terbaru sekitar artis lainnya dari kami. Oke, kita lanjut. Saat ini Luna Maya memang sedang menikmati liburannya di Korea Selatan. Model cantik berusia 38 tahun itu cukup rajin berbagi potretnya selama di sana. Biasanya hanya pamer foto cantik, Luna Maya sukses menghebohkan jagat maya dengan unggahan terbarunya. Bagaimana tidak, dia terlihat sedang bersama Choi Siwon. Dari caption yang ditulisnya, Luna Maya berterima kasih karena sudah ditraktir makan siang. Thank you for the lunset, Siwon Koi, tulisnya dikutip dari unggahan pada Sabtu, tanggal 28 Mei tahun 2022. Bersama ucapan terima kasihnya, Luna Maya membagikan 4 potret dirinya dengan Choi Siwon di balkon. Interaksi mereka tampak seperti adegan-adegan dalam drama Korea. Salah satu foto penampilan bintang film Suzana bernapas dalam kubur tersenyum, sementara Choi Siwon tertawa lebar. Sedangkan di foto lain, keduanya menikmati pemandangan kota Seoul bak poster serial drama Meteor Garden yang legendaris. Belum diketahui apa kepentingan Luna Maya bertemu dengan Choi Siwon. Beberapa menduga karena pekerjaan, tetapi ada yang bilang bahwa mereka hanya bertemu sebagai teman biasa. Meski begitu, foto-foto romantis Luna Maya dan Choi Siwon sudah cukup membuat geger media sosial. Bahkan tidak sedikit rekan artis yang membanjiri postingan Luna. Wow, tulis Sally Kitty dengan banyak emoji wajah bermata hati. Bawa pulang ke Indoma, komentar lu cinta Luna. Lihatnya sampai speak, oles, ujar Femi Permatasari. Kak proof yang ini, tulis Mua Bubah Alfian. Bagaimana menurut Anda? Silahkan tinggalkan komentar di bawah. Tapi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu. Dan jangan lupa mengaktifkan tanda lonceng, agar Anda tidak ketinggalan berita-berita terbaru dari kami. Terima kasih.